Kal cang. Bawi an i thok kho cang. Tlawmte zong cu kan van hngak tan hal lo ma. If you want, nang ano. Kan van hngak tan hal lo ma. Nan thlahmi kha nan aw van phit ta hmanh u. Okay, good. Sin aw double le. Nan thok kho cang. Ok, atu bantukin CCN ah Nan thlahmi kha nan aw van phit ta hmanh u. Ok, mipi hna nan dam cio la ti zumhnak kan nei. Tutan ni biahalnak kan ngeih ding hi zapi nih kan theihmi si bantukin CNF ah CNA CNF ah biachimtu a si. Hika zawn ah Pu Htet Ni he biaruahnak kan ngei ding kan si caah a hram a thawk in a dongh tiang kan mipi nih nan rak zoh i nan rak ngaih cio nak la ding kha kan i nawl hna. Ka u Htet Ni na dam ko la ma? Dam ko, ka dam ko. Si, ṭha tuk, ṭha tuk e. Biahalnak kan van luh tikah a hmasa bik ah hika zawn ah khatalei kam ah Si Ceu Ling nih a ka bawmh ve i Si Ceu Ling nih biahalnak an ngaih lai. Mah cun cucun mipi lei nih biahal nan duh si ahcun atu live a tang te ah hin biahal khawh zong a si. Mah khan biahal nan duhmi tete comment ah rak hal u ti kha chim ka duh. E hika zawn ah Si Ceu Ling kha caan kan pek. Ok, ka lawm. Boya. Pu Thet biaruahnak kan ngeih khawh caah kan i lawm i kan biaruahnak ah ka van lut beh ko ning law. Nizan ti nizan zahan zan hrawng ah a cangmi Lungler raltuknak kong ah zei mipi nih theih ding a ṭha na timi um ahcun van kan share law kan duh ko hnga. Ngaih zong kan in ngaih i nangmah nih chim ding a ṭhami mipi nih theih ding ṭhami kha van kan hrawm ve tiah ka van in sawm ta. Hello, tampi ka lawm. Nizan ah Lungler camp hi hiti hin kan va kahnak hi a phan hi a um. Lungler camp hi atu kan umnak kan Camp Victoria le cu hnu ah Vanzan tlang thluan he khin aa nai ngai. Tahchunhnak ah, atu i meithal ngan 120 hei ti bantuk pawl khi Lungler ah khin to hna sehlaw kan umnak pawl kan camp pawl cu atu ralkap i movement kan tuannak operation kan tuannak vialte hi a him lo. A him lo tikah hihi hi cu kannih nih kan thu a ṭha ko. A cu lo cun kanmah ral dirhmun nih cun a him lo kan ti caah khatin khan kan va kahnak kha a si i a kahnak kong le vanlawng a ralnak kong te hna kha cu mipi nih kha nan theih dih cang i ne khakha atu tiang ah cun kannih Tayawin in ralkap lei in Confirm taktakmi khi confirm taktak hi a har deuh. Zeidah kan lawh lai i zeitindah mipi sinah kan thanh lai timi hi cu chim cu a ngah rih lo i cucu Lungler kan kahnak hi a chan cu cu lawng si lo i meithal ngan nih kan camp le kan umnak hmun pawl a thah khawhnak vialte hi ti bantuk Cu Laitlang i tlang cung vialte hi ti bantuk hi hmunhma hi lam a saknak ding pawl hi a um. Kha caah khan Kawl holh in cu le u hmuh kan ti lai cu kan lak duh ruangah khatin khan kan kahnak kha si. Ka lawm. Okay, kan i lawm. A pahnihnak ah van in hal rih ko ning law keimah nih pahnihnak ah atu nai hrawng cu khuachung ah kahdohnak tete um pah e a ruang cu a um lai tiah mi mi tampi nih cun ruah a si. Nain cheukhat mipi nih an chimmi cu khuachung te hna kah i kahnak hi cu ti khi a chimmi khi an um pah i nanmah CNF CNA dirhmun le ah khin tah zei bantuk mah bantuk khi khuachung kah khi zeiti khin dah policy tin han an ngei ma timi kha zeiti khi zei ruang ah khin a pingpang ruang ma si timi kha chim van kan chim ta law kan duh ko. Khuachung kan timi hi khuapi deuh khi an timi si lai ti ni ka zumh. Se se Hakha Thantlang a nai hrawng i kahmi kha an ti duhnak cu theo lai ti ka ruah. Kan nih nih tutan i kan strategy hi kan chim ko hna lai i Kawl holh in seh anashin phyohcha ye kan timi hi zeidah a si kan ti ahcun ralkap i an rian ṭuannak hrawh khawh hi si. Ralkap i an rianṭuannak hi khoika dah a um kan ti ahcun khuate ah um lo. Khuapi ah hin a ummi si. Cucaah anmah in an rianṭuannak lo ngai yandeya lepat nai hmuh masi aung tiin khuapi hi emh khi si. Khuate ah khin um lo. Cu mipi nih khuachung kah timi hi taktak ti ahcun kannih Chinram chungah khuate le hi kan i kahnak le kan umnak le kan i doi le kan i veinak le khuate le minung pawl an tuarnak hi kum saupi si cang. Atu hi khuapi ah kan lut deuh lai. Anmah i rian an ṭuannak hrawk ding kan timi hi si i cucaah cun hihi cu khuapi ah kan ti deuh ruangah mipi kha a fak deuh lai i a vei deuh lai timi hi kan ruat lem lo. Khuate in kan rak cawlcanghnak hi kum saupi si ve cang i khuapi ummi zong khuate ummi zong kan Chin miphun ṭhiamṭhiam a si le kan duh bikmi hi khuapi an rianṭuannak kha hrawk kha kan duh i a taktak ti ahcun a leng ah hin an chuak lo ahcun khuapi khin an um peng lai. A leng kha an ra chuak tikah kan kah lai ti an ra chuak lo ah teh cutin cu an rian cu ṭha tein kan ṭuanter ko lai ti zong khi kannih cu kan i ruat. Cucaah khuapi deuh kan ti hmanh ah mipi kha va kah sawhsawh loin mipi i a ṭhihkhaih harnak a tlawm bik chung in an rianṭuan hi zeitin ah kan hrawk khawh lai timi hi kan ruatnak a si caah khuapi ah hitin kan kah duhnak cu si ko. Ka lawm. Okay. Atu keimah pakhat ka van i peh ta lai i mah di cun Bawi Thang Bawi nih a van ka chan te lai i hal ding na ngaih mi tete kha. I atu hi khuate lei thawngpang kan theihnak lawng si. I mah khuapi van i ka van i hawinak cu mipi he khuapi ah um ngam loin macun khua ah um ngam loin khuate ramlak ah an kal ma silocun khuadang ah an kal ma timi khi a tlimi khi aa ṭhialmi tete hi um pah ti thawng kan theih i mah hi tah nangmah nih ralkap a ṭuanmi ralkap a ṭuan bal macun saupi ralkap a ṭuan balmi nih mi hi kan ton bal lomi si tikah mipi he kan tlik ah ma ṭha maw inn ah kan um ko ah dah ṭha khua dah kan um ah ṭha maw kan i thuh dah ṭha ti nangmah nih zeitik in dah mipi he ṭhu dir hna seh law zeitin dah kan him bik lai ti na ruahmi khi mipi van kan ruahnak van kan pe law cu ka van duh ko. A si, ka lawm tuk. Hihi kannih zong kan thei ve le. Tlik le zam, ṭih le loh timi hi cu ṭih le hlau timi hi cu ral a thawh cang ahcun a um ding khi si. Har zong khi an har dih cang lai. Kan duhnak kan tlamtling khawhnak caah mipi he dothlenak ṭuanṭi timi cu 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 a si i asinain a tlik a zam le timi pawl hi ka zoh hna tikah a ṭhami cu khua kip in upa ṭha tein khan i chiah dih hna sehlaw bia ngai hi a ṭha bik. Nu le pa upa nih tlangtlakmi bia ngai hi a ṭha bik i cucaah cun kannih zong kan thi tawk in kan thei khomi anmah te an i tuahmi zong khuachung innpawng kha i thupnak ti bantuk kha i tuah dih. Mah tein tlik zam sawsawh lo. Khua chung in kan tlik kan zam tikah zeidah a cang kan ti ahcun Kawl ralhrang nih kan khua kha an phan le kan facang le kan kan ngeimi steel te hna a kan ei piak i anmah caah cun ralram an kal tikah Zei kha khi ration khi i phor khi hau ti lo. Khi tiang khi va ruat a hau. Zei kha kan va pek tluk khi a si i zei paoh si ah an ṭih in lau ko lai. Ṭih lo lo nak ding ah khuanu khuapa a bik in kannih CNA le CDF operation a kalmi pawl bia khi ṭha tein ngai hna sawh hitin cawlcang u, hitin um u timi te hi a si ahcun him zong kan him deuh lai. Cu khatin kan tlik kan zam lo tikah Kawl ralhrang nih kan Chin miphun i zeidah an si? An ram hi an chuahtak duh lo hi teh. A zeiti kan ti zongah an ngam ko hi teh. Ti tiang khi Seihpaing saya lei tiang khi Kawl holh ah ka vung chim pah tawn ko lai mu. Ka lung ka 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 tling lem lo le lai holh kha. Kha vialte khi a va ṭhat tikah Tlikzam hram hna hlah seh. Asinain tlikzam ding dirhmun an phanh tikah atu i kannih CNA, CDF le khuanu khuapa pawl nih an chim ning te khin bia hi ngai hna sehlaw a ṭha bik. Kan tlik tikah a zeidah a cang kan ti tikah Kawl ralhrang kha zei kha kan va pek tluk kha si ko tiin khin si i Zaam hram hlah u law timi kha nawlngai tein kha um ko usih law timi chim ka duh. Ka lawm. Siseh, si, kan i lawm. I a kan zohtu hna, mipi hna, hika ah atu Facebook live lawng hin si loin YouTube zong ah hin atu kan live mi kha a kal. Mah ca cun YouTube zong khan zoh khawh a si timi kha kan van chim duh. E keimah nih hika zawn ah Pu U Chet nih biahal kaan duhmi cu vei atu atu he mipi lei kong kha a si tikah khan mipi hna nih a cheu nih cun Laitlang lei cu atu he tak tein raltuk a van si tikah raltuk a van si tikah ngakchia le nunau cu an zaam ti khi si. A cheu nih D-Day an van thenh bak khan mawtaw he cycle he India ram India ram ah zaam ding in a tli zaammi lawng te khan si. Khakha nangmah na hmuh ning maw a zaammi he zeitin na ruah timi cu kha hika zawn ah kawi sui sui ceu ling an hal cang ko na te khan tlawmpal te van chap ka duhmi cu mah a zaammi pawl kha a fawinak cun anmah humhimnak a si ko caah zaam ko hna seh na ti maw asiloah hi zaam cu ralchiat bia a si tin dah na ruah? Elo, a taktak ti ahcun atu kha D-Day kong khi na hun chim le D-Day timi hi kannih tlangcung lei hi cun kum fatin te ni fatin te a D-Day peng ko kum zeizat chung khi cutin a si ko i hitin hin a dangpi in ti lo ding le zeitin ka hmuh lem lo. Ti ding zong khi si lo. D-Day timi cu thazaang mipi he kan dihlak in thazaang kan i lak lai i zapi in kan donak ni siseh law ti duhnak D-Day timi pitu tawhlang i CNF nih pitu tawhlang i mipi dothlennak lamthluan kan kal pi kan ti lengmang mi hi a taktak ti ahcun mipi kan dihlak tho usih law kal ṭi hna usih law do usih timi cu a si bik ko. Cu tikah mipi vialte tho le dir usih kan ti tikah tlikzam timi hi a si thiam hnga maw? Atu an chim tikah nunau le ngakchia a him lomi pawl a dik. Rah tho ahcun hodah ṭih lomi cu an um lai. Asinain atu ka chim bantukin a zia khi thiam a hau ka ti lengmang mi kha. Khatin khan an i thlau dih lai le ramtang an vaivuan dih lai le khakha a ṭha lo. Cucaah khan ral lei i a veimi atu ka chimmi pawl i bia kha ṭha tein ngai in tlik zong a hmun khat, um zong a hmun khat. Cutin te cun kan ti ahcun a ṭha bikmi kha a si. Tli hlah u ka ti lo, ka ti duhnak. Aho hi dah cucun a si lai i aho hi dah cutin si lai. Upama zeihmanh a tho kho ti lomi a zeimi hei ti bantuk ngakchia hei ti bantuk pawl khakha cu an himnak cu an tuahpiak ti khin ruat khi a hau. Asinain a bik in tlangval pa hei ti bantuk in le lo ṭha ngei ko i kei a ti ve mi pawl nih cun kha bantuk an timi kha ramrian an ṭuan ve mi si le an himnak te ah chiah. Asinain kan dihlak in tli dih, zam dih. A donghnak i khi a ram thumnak tiang hi kan min i va cuang pah rih ti khi cu a si kho hnga lo. Cucu kan leh khawh tawk siseh. Siseh, siseh, kan lawm. E, atu nai bantuk khan kan khua le kan ram kan zamtak mi he a ṭha maw? Pakhat te kha rak ka let la. Atu te sin a ṭha lo. Ok. Siseh. A ruang te khan na ka chim kho hnga ma? A ruang te cu kannih cu Khrihfa kan si i kan ram hi Pathian nih a kan pekmi a si. Pathian cu teinak bawi a si. Kan ram kan zamtak lai lo timi hla tampi a sami kan si. Kan zam tikah ram ngei lo in cu maw vawlei ka kip ah IDP style i khan kan um lai. Ram hi a sunglawi tukmi si le Israel mi pawl hmanh nih ram kha an doi dih hna le ram hlam an rak kir hnawh le nihin tiang an khamh ko cu ta. Cucaah ram hi cu zamtak hi cu a ṭha lo. Har ah kan har ṭi lai, thi ah kan thi ṭi lai, nuam ah kan i nuam ṭi lai timi kan le kan siseh. Okay, siseh. I atu hrawnghrang he Kawl ralkap ralhrang pawl kha Chinram ah an van lut ngai timi thawngpang kha zapi nih kan theih bang khi si. I hihi a fawinak cun Kawl ralkap kha van thianh thluahmah ding khan an duh i a um ciami Kawl ralkap he thianh ding ah sau nan rau la maw timi te kha ka van hal duh. Um ciami atu hi cu um cia he cia lo he Kawlram i khan rak kai. An ni zong hi khi ka lei khi thlanglei um i chaklei an thial, chaklei um i thlanglei an thial kha kha si i cu tikah a um ciami pawl zong aa thial ṭhanmi an um ve ṭhiamṭhiam. Minung kha an i thleng peng. A cu bantuk kha a si tikah atu i ka chim duhmi cu hi D-Day phuan zong phuan lo zong ah ral hi cu thazaang kha an ngeih ko ahcun an rak chia deuh ko lai. Hihi cu a fiang cia. Cucu kanmah zong kha timcia cia khi a hau le a taktak ti ahcun fur ah hin cun khoi ka paoh ah ral hi cu si tawn lo. Pungling ya ti tikah khin cu Reinak zong a ṭha, lamkal zong a ṭha, a zei zong a ṭha ti tikah cuti cu an tuah deuh tawnmi cucu ralkap i tabaw tabau ah hrimhrim kha a si i kanmah lei tu nih fak deuh khin i timhcia khi a hau ko lai. Siseh, e, zei ruang bik ah dah atu hrawng he kanmah Chinram ah hin Kawl ralkap he an rak rat le kan ram kan ram ah zeitluk in dah Chinram cungah maw Kawl ralkap he zeiruang dah an rak rat timi kha nangmah na hmuh ning te kha mipi na kan chim kho hnga maw? Aw, thawngpang kan theihnak ahcun biatak le si le si lo cu voi hnih CNF CNA umnak hi camp hi lak ding timi a chung bia khi kan theihmi um. A tein khan an chim le tlawmpal ah kha bantuk kha an ra ve peng. Hi cucu a zei ruangah kan ti tikah kan ni nih hin atu ah anmah nih a ciampheh a phoih si tiin NUG, NRP, H an ti cu. Kha pawl ah khan agreement ṭha tein kan tuah. Hi kan tuahmi hi a dang hriamtlai bu kan hui le nih nanmah hi cu nan man hi a har ko lai hi laungje ci de an ti. Laungje in mi hi a har ve ko lai hi cu a kan ti. Cun atu Mei Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lak hnu ah CDF PDF ramchung CDM a tuahmi mino Generation Z pawl training a pekmi hi nitlaklei hi cu kanmah bak kan si. Khakha kannih Chin miphun he Kawl miphun he Sagaing Dai Magway Dai kanmah Chin miphun chung in tiin kan pek tikah hi pawl hi a kan em deuh ko rua tiin kan ruat. A chan cu tu hi Karen hi kah ve. NPP khi cu ve thiamthiam, Kachin khi cu ve thiamthiam si tikah anni pawl nih hi hna hi an zuat timi khin ruat i hitin hin a kan nam deuhmi hi a kan namh deuhmi hi a si ko rua tiin khan kan ni cu kan ruat. Okay. A fiang mipi an fiang la te ka zuam. Kawl ralkap pawl an van Chinram ah an van rat ter tuk hna he kanmah camp kha lak an duh. Mah cun a kan ngamh deuh ruangah an ra tinak kha si te i vei cuti si ahcun CDF siseh mah cun nanmah kanmah Chin ralkap he si hna seh mah ah hin atu cu i tuknak le ral kha a tho cang a tho cang i mipi lei kap in zeitindah kan i runven la timi kha zeitindah kan i runven la timi kha nangmah na hmuh ning te hitin i runveng u timi kha nangmah nih mipi lei kha rak kan chim law. Runven timi hi atu kha khual lei mi zeitin ah kan i rungven i zam loin kan umnak dan a si lai timi kha tlawmpal cu ka chim si lai. Mipi lei himnak ding Kan nih kan ruatmi cu mipi nih hin a kan bawmh lai i kan ṭangṭi lai ti cu kan ruatmi si. Mipi kan i rungvennak ding ah kan ti le cu bantuk kha a thu sanpi nih khin chim ding khi a um lo i nan inn cio nan inn cio ṭha tein khor i cawh u. Zei kha hna kha a him ṭha tein khan i vei dih u. A zei vialte kha kha NUG zong nih thawng thanh pengmi kha si le ralram a cang tikah mipi nih venghimnak kan timi kha kannih zong nih ka in kan nau le tete pawl kha kan leh la te rih. Hitin an um hau, hitin an um hau timi chim kho tawk. Tabo ah ral a tho tik aho hmanh nih duh tawk in tlik zam loin hmunkhat tein biakinn chung ti bantuk hmunkhat te ah um rih. Ral dai tiang kha kha in hngak. Ngakchia le nunau pawl kha cuka cun chiah. Hiti bantuk pawl kha khua upa hna thimmi kannih CNA hna ṭha ten timi kha ngai hna sehlaw cuticun i ven dan khi um ding khi si. Zam taktak ding khi si lo i. Cucu khakha za ah za tlamtling lai kan him lai tinak cu a si lai lo nain ralram ah an hman tawnmi mipi hi zeitindah an veng timi pawl kha cute cun an tuah dingmi kha si i raltho tikah khuakhat ah silo hmunkhat ah biakinn ti lai maw sianginn ti lai maw ram khua leng ah a himnak pakhat um chung u. Nang hi kan um chung lai. Ral a dih le dih lo a zohtu khan um lai. Zeitin a si lai? Tu cu ka cun ei le din ngakchia caah nu caah ti hei ti bantuk i chiah chung hei ti bantuk pawl kha an i ti cia khi a hau. Ti cia khi a hau. Cute cu si ko cu bantukin a dang a dang pi nih khi va chim ding khi um lem lo ralram ah an hman tawnmi kha ka thei kho tuk ka chimmi cu si. Ka lawm. Siseh, ka lawm. E, mipi lei in hika zawn ah mipi lei in comment in bia na halmi kha vun hal kan duhmi cu atu ah kanmah Chinmi ralkap ti tikah CNA le CNL lawng si lo hin Chinram chungah hin hriamtlai tampi khan um atu lio ah cun a phun ah cun CDF ti ko sih. CDF zong kha a phunphun ka Hakha Thantlang ti le Mindat hei ti le tikhin um i Falam hei ti khan um. Em he he nanmah CNF he hin nan ṭuan ṭi maw timi te kha theih an duh caah khan. A si. Hi vialte i za ah 90 hi ka ti lai. 95 hman ka ti lai. CNA nih CNF nih Pyaucha a chekhan sitting-dan kan ti le ni 20 chung kan pek hnu i hrinhmi khi si. A taktak kan ti ahcun anmah lawng kha si lo. Magui Tain, Sakaing Tain, kan nih Kawl kan nau le pawl vialte ka le ka baw vialte zaw tiang Maku tiang khi cuticun kan pek i Sisingye hi zeitin a kan tuah lai, zeitin a kan tuah ṭi lai tiin khan anmah hi khan kan ṭuanṭi. Nai kha a voikhatnak kannih Chinram chung i CDF i myone in an fawmmi zong um, miphun min tein anmah myone sum in an fawmmi zong an um. Kha bantuk vialte kha kan auh hna i atu August ni 26, ni 29 tiang kan auh dih hna le khat pawl he khan dry in ṭha tein sisin he kan ṭuanṭi lai timi zong khi hna kan tlakmi um le cucaah cun hi vialte hmunkhat tein ṭuanṭi i anmah zong ṭuan ve kan i ṭuan ve kan i dirkamh herhbaumi vialte i bawm cio Cuticun dohṭi timi khi kan duhmi si le a bik in anmah le kanmah vialte hi Kawl lei in PDF vialte zong siseh law kan aim and object kan policy pakhat tein kan kal i bu zeizat a tam hmanh ah policy pakhat i kalṭi le luanṭi khi a bik deuhmi si ko. Cu pakhatnak ah CNF nih Pitu Tawhlaingye kan ti lengmang mi mipi dothlennak kan ti lengmang mi hi nihin ah hihi cu a si ko i umnak hmun cio paoh ah doh khawh veih khawh timi khi Pitu Tawhlaingye kan timi cu si le cucu a si ko i hihi cu hmunkhat tein kan kalṭi ko. Hmailei ah ṭhat deuh in khan kalṭi khawh kan i zuam lai. Joint Military Council zong kha a ra te lai i cu hnu cutin cu kan kalṭi lai timi hi kan ruat ning cu si. Ka lawm. Kan lawm. Keimah nih atu pakhat ka van hal la le mah hnu khan hika zawn ah kawi nih a van ka chawn lai i tu hal kan duhmi cu tahchunhnak ah Thantlang zong ah siseh, Hakha lei zong ah siseh, cun kadang kadang zong ah tuk i tukvelhnak raltuknak a thawh a thawhmi kha raltuknak cuka a tho, cuka na tu pawl media nih an ṭialmi pawl kha khakha nangmah na hmuh ning ah hei thanh ve ko hna seh. I tuk a dih hni cun a dih hnu tham ahcun na ti ma si lo ah thanh awk si lo tiah na ruah. Zeicah ti cun ral nan na tuk lio ah khin nanmah lei zong siseh, anmah ral a ṭha lomi kan ti la cu ral ṭhalo kan ti la kan tuk liomi hna mah hna zong nih sihna-seh an cunglei kan chawnh khawh hna, nanmah zong nih nan chawnh khawh ve hna. Mah khakha i chawnh khawh a si komi kha zeiruang dah media nih thenh lo ding ti phun te pakhat le pakhat an chimmi kha nangmah nih zeitin dah na ruah? Na khan kawi sui nih rak ka chuak ti lo. Hello? Ral kong hi i fimkhur bik hi a ṭha bik tluk in a himmi cu um lo. A zei vialte hi. Hi phaisa ramleng nih a kan bawmhmi, a kan bawmtu pawl le zei hna hi cu cheukhat media nih cu propaganda caah mi tam deuh in an thawk khawhnak caah tiin view lei in khin a hmuhmi khin a um. Cheukhat nih ah hi ti cu a him lai lo timi khi a um. Cucu ral i hriamtlai i sit-tabawtaya i thu chiachiah cu cu peng cu si. Cutin ti lo ah le an thawh duh lai lo pi ti pawl khi si hoi. Kha bantuk si le mah ka khan aa lawk lo ngaimi si le an sung phiat le ka khat lei kan zoh tikah cun a dik veve ko nain hriamtlai i si i tabawte bawai a kheh the kha khat pawl kha a si i hi zong hi kanmah chung zong kum 30 chung he kan tong pengmi khi si. Ale a piat te nih ziti piat te cu tin ti hlah u ti zong khi a har tuk. Nan ti a hau ti zong khi chim khi a har tuk. Ka ti duhmi cu hriamtlai i si i tabawte ya in a harmi le khekkhe ne ne hmuh kan ti lai cu. Hi pawl hi a si i a sinah belte in annih kha media nih an ti le media hi ethic timi khi um le ri khi an ngei a hau. Hihi ka ti tikah zeitluk dah zapi le hi pawl caah a donghnak tiang a rak i thawhtu i an chungkhar vialte zeitluk dah a ṭhih lai maw ti tiang khi ṭha tein media nih cun confirm ta loin kha pawl ruatnak i hal hmasa loin an tuah ahcun khakha cu an i palh deuh ko lai. Cu khat nih cun kannih Chin media te Lai holh ti bantuk vei holh hi Kawl holh si lomi hi cu a poi lo pi timi zong khi an um ṭhiamṭhiam. A cu zong cu a si vemi kha si ko. Kan i zumh cia dihnak kha a va langhter lai. Ka ti duhnak cu i fimkhur kha a ṭha kan tial tikah kan chim tikah khin fimkhur deuh khi a ṭha ko rua. Cucu kan le khuatawk siseh. Siseh, ka lawm. Kawi Sui, nangmah nih rak ka chawng law. Okay, ka lawm. Atu atu kai an comment tete ka van hal hlan ah keimah van hal kan duhmi cu tuan deuh NUG khan na van chim caah khan atu NUG nih Hakhan rian kan ṭuan ti tiah CNF nih statement rak chuah la ke a luan cia caan ah khan mah tikah khan atu NUG nih time pali ma then time pakhat ah an chiah hna tikah hin atu CNA nan ro khin zeitluk in dah zei bantuk role dah nan lak zei bantuk mah an ṭhenmi hna phoih ah khan a noh dai nih tiah a saruak van palh lo cun mah ah khan KIA hote pawl dah lenet kai nan i tel nanmah CNA ta zei bantuk ah dah zei bantuk in dah rian nan ṭuan ve mah chungah khan timi kha mah kha van kan let ta law ka duh hnga. Eh, ka lawm tuk si. NUG i agreement sign kan tuah ahhin a toinak in a paih lai paih lai cu chim kha hau lo i စစ်ရေးအရတော်လကောင်းနိုင်ငံရေးအရတော်လကောင်းပူးတွဲဆောင်ရွက်မယ် Cutin rian hi kan ṭuan ṭi lai. Cucu a tlangpi khi si le a taktak ti ko ahcun kannih le anmah kar ah rian kan ṭuan ṭi. A bik cu နိုင်ငံရေး စစ်ရေး kan ti tikah စစ်ရေး hi chim ko usih law NUG nih hi anmah i sittang an tuahmi hi panga in an ṭhen. အနောက်ပိုင်းတိုင်း မြောက်ပိုင်းတိုင်း အရှေ့ပိုင်း တောင်ပိုင်း အလယ်ပိုင်း tiin khan တိုင်း khi panga in an ṭhen le kannih hi အနောက်ပိုင်းတိုင်း kan si. Cu အနောက်ပိုင်းတိုင်း ah ချင်းပြည်နယ် le cu စစ်ကိုင်းတိုင်း မကွေးတိုင်း hihi အနောက်ပိုင်းတိုင်း စစ်ဌာနချုပ် kan tuah lai kan ti le cu အနောက်ပိုင်းတိုင်း စစ်ဌာနချုပ် ဖြစ်မြောက်ရေးကော်မတီ timi khi an tuah i acu vialte အနောက်ပိုင်းတိုင်း စစ်ဌာနချုပ် ah စစ်ရေးဆိုင်ရာ hi cu CNF nih usi usawng kan tuah lai ti kha si ko. Cun kannih a bik in Chin ပြည်နယ် atu i Chin ပြည်နယ် in Pyithu Kakuye တပ်ဖွဲ့ vialte hi CNF i usi usawng tangah khan ṭha tein an um lai le စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှု kha an tuah lai ti cu si ko. Ka ti duhnak cu CNF nih စစ်ရေးဆိုင်ရာ kha anmah vialte kha kan pampu lai, kan kumi lai, command and control timi hi nanmah nih nan lak, CNF kha lak seh. Cucu pakhat. Le a pahnihnak ah atu i နိုင်ငံရေး lei kap in siseh law cu kan chim ahcun kan pu ai annih central ah khan NUG kan ti, CCU an ti ko cu mu, annih chiaphiat ICCU an ti, kannih nih ICNCC ti kan tuah ve. Chin State Chinpi caah annih nih central, kannih cu ပြည်နယ် kan ti lai. Hi pawl hi central le ပြည်နယ် hi tantu tluktlang tein kan i chawnbia lai. Rauhhlan ah cu kan tuah i Chinpi government timi a cozah zong khi a chuak te lai. Cucu နိုင်ငံရေး kap lei in atu hi kan ṭhuṭi le NUG le kannih ICNCC nih a cozah kha a vung chuak ah cutin cun kan ram kha ပြည်နယ် kan ti lai cu kan i Chin အမျိုးသားအရေး kha နိုင်ငံရေးအရ cuti cu kan tuah lai. စစ်ရေးအရ cu atu in ral lei kong cu cuti cu kan kal lai kan i timi cu a si i nihin tiang ah NUG he kan ṭuanṭinak hi cu a tlamtling ngai rih. A pathumnak ah budget kong ti tikah atu hi anmah lawng budget hi cu atu hrawng khi annih cu CDM te pawl vei te pawl caah khin an tuah kha cu kannih nih kan i tel lem lo nain စစ်ရေးဆိုင်ရာ kha cu atu tiang hi cu anmah lei in bawmnak timi le a kan pek ti bantuk cu bantuk hi zeihmanh um rih lo. Kannih ramchung ramleng kan Chin miphun nih thlan le thisen an kawlmi chaw le va tein atu tingdang vialte hi tluk CDF tingdang hei ti vialte le ei le din vialte hi kanmah tein mipi nih a kan tuahpiakmi cu si rih. Chaw le va le in cu bantuk cu zeihmanh um rih lo ti khan. Okay. Eh, ama si cun tunmi an tai an NUG nih a ṭhenmi kha cu CE cun CNF nih nan hruai ko hna tinak ka lai cu. I mah chungah khan ta lai fawinak cu Hakha Thantlang Lai holh hmangmi theih ding ah hoi si ko e. E a leh ding that cun ka hoi ka let law, leh ding that lo cun ka let duh te hlah law. Kawl lei ta atu Monywa hrawng Mandalay hrawnghrang khi ta CNF ta nih training an pek hna ti thawng te hna kha a thang pah i mi khi thil dik si maw maw okay Kawl rawn in training nan pek mi hna hi an um pah maw timi kha van chimh ding ṭhat ahcun. Kannih nih training kan pekmi hi Sagaing Taing, Makui Taing kan nih tu Chin State hi pathum hi kanmah nih kan pek ti cu kan palh lai lo. Asinain an ra tikah hin tahchunhnak ah a bupi in Mungzua te hna in 150 an ra ti bantuk kha si lem lo. Mungzua a rami zong an um, Pale a rami zong an um, ka kip khin an ra cio i kan khem ah khin an i tawm tawn. Khi ka lei khi cu kan kal ṭi lai ve ti le zong khi an security zong khi va si kho. Khua khat a ummi khi cu an ra ṭi ko nain ka kip i an ra i khem ah khin an i hmuh tawn. Aw cuti cu a kan contact bik khi si le adika cu anmah lei pawl zong khi an um ve. Sinain chaklei Sagaing Taing, Mandalay Taing a ṭhet lei khi cu KIA lei dik khi tam deuh cu an kal. Kanmah lei cu an um pahpah ve. Kannih cu an phe hi nitlak lei deuh hi a ra deuhmi cu an si. Okay. E mah ha pehtlai khan van peh ta van amah hi ka van in hal lai i mah cun bawi bawia nih a van ka chawng te lo tha lai i. I tunai ni zan ah khan Kanko PDF nih statement pakhat an chuahmi ah anmah PDF le ralkap an i kahdohnak ah DNA nih a kan telpi ti kha an chuahmi um he. A fiangmi cu nanmah nih hin khuika tiang hrawng khi dah cawlcanghnak nan ngei? A fiangmi cu nan va bawmh hna cu Kankaw nih zong hi cawlcangh dawh khi a lo pah tikah khan khuika tiang hrawng hi dah nanmah CNA nih hin nan cawl khawh timi kha chim ding a ṭhat ahcun kan in halmi pawl hi sih si ti khin a ṭha lomi kha cu kan let duh hlah law a dang a chim ding ṭha komi kha cu kan van kan let ta law ka duh. Vei si. Cu tluk cu a tam lo nain kannih nih kan i telpinak hi cu a chung tiang khi cu va chim khi a ṭha deuh rih rua lo. Asinain telpinak cu kan ngei i. Phone a ra sual le cucu a si le a dik kah cu kanmah sinin training ṭha tein an lak. Cu hnu a bik i ni pinya kan ti lai cu chim ahcun mine hei ti bantuk le cu an ci kho tawk in kan ti le hriamlei tete ti bantuk kha kan va hlan chung. Cu bantuk pawl tete khi cu a um i cu a detail tiang khi cu thil kha khi kuin chungah khin kan i timh taktakmi a ngan ngaimi cu um le kha cu chim kha ṭha rih lo le mu. Kha cu kan kalpi te hrimhrim lai a lian deuh in timi khan pu ṭuan kan tuah ti lai kan timi pawl cu tam lengmang cu a um i cucu kan le kho tawk siseh. Okay, ka lawm bawi ah mah kan pek. Ka lawm ka si. E, na hal mipi lei nih comment ah bia na hal duhmi cu kan hnu i bu 12 pawl ton biaruahnak ah khan mah khan Zomi Army le CD, CN, CNDF ti si le CNDF khi Falam lei khin si rua tiah ka ruah. I mah kha mah kha nan vai nan vai talpi hna maw timi kha vun theih an duh ko. Eh, a si. Atu i chim taktak ko ahcun hi CNO timi cu kan thei lem lo. Atu CNO tang i CNDF timi ralkap lei timi pawl hi cu kan ṭhupi tawn ko. Operation zong khi kan ṭuanṭi ko. Le hi CNO timi cu an upa le pawl he zong i tonnak ti bantuk le zei hi cu kan ngei theng lo. Cun cu kannih nih hi pawl tu hi pawl Chin Pyine ah ummi CDF timi le atu Zomi hei ti bantuk pawl hi CA kan ti kannih cu si ana sian tlak khawhnak ding ah CA kan ti i annih pawl he politic lei te hna ramkhel rian te hna kan i pehtlaihnak cu a um lo. Tu cun nai ah khan August ni 26 ka chim cang kha. Hi anmah vialte aunak ah khan khakha kan sawm hna. A ra kho lomi ZFU hei ti bantuk, cu Mindat lei hei ti pawl kha cu kan pu le pawl he Zoom meeting kha ṭha tein an tuah kho. Cutin kan chim an tuah kho. Zoom meeting ṭha tein an i chawn le cuticun an tuah. Bu 14 hrawng khi an umnak ah bu 12 kha cu an ra khawh i bu hnih cu an ra kho rih lo. Kha pawl he cu kan pu le pawl he khan zung he khan kan i tong lai. Atu hi cu kan ra kho rih lo, kan ram ah ral kong si tikah kal umnak a har a ti caah zum he i tong usih law an ti le zum he cun ton biaruahnak cu kan pu le pawl he khan ṭuanvo ngeitu pawl he khan kan tuah kho. Cucu si. Ok, siseh. E CNDF kha teh Falam peng ning in an aiawh maw timi te kha na theih tawk rak kan chim tuah law. Cucun nanmah CNF le CNA karlak ah teh zei kan ti la conflict kan ti la ma pakhat khat buaibainak he a um maw timi te zong kha kan theihter law. Aw, CNDF cu Falam pe vialte cu ai an aw maw timi hi cu kei cu ka chim thiam lo. Annih nih kha cun ai kan aw an i ti ahcun Falam pe vialte ai aw in hi CNDF hi kan form mi si an i ti ko lai. Asinain zeitluk in dah a chung taktak ah an cover khawh timi kha cu kan thei thlu ve lo. Kha cu cu CNDF timi ah hin kanmah sin in training a sing pawl an tuah hmasa hnu ah anmah tein an va i pe hna. Aw cutin cun a si le cun nai zong cu training meeting kan aunak ah cun CNDF ral lei in a tlaimi pawl upa cu an ra dih ve ko. Cu phun cu si. Siseh, an lawm. Le Kale Kankaw Kabaw lei kha nanmah CNA ralkap an kal i atu Kawlram i PDF timi he khan a fawinak cun an i bawm i ral an tu i mah khan rallokap kan ti lengmang mi hna maw mah kha pahlei nga hrawng an thah hna timi kha kha atu nai kawi sui na chim bang khan kha bantuk pawl kha mipi le nih khan biahalnak um i ka van hal ko la sinain hi cu ka chim kho lo chim awk a ṭha lo na ti cun khan kan let ko a poi lo nan chim awk hei ṭha mi paoh kha cu nangmah nih khan a ṭha tawk te khan rak kan let te ko ti kha ka duh. Hoi si. Kannih nih kan i ralring ngaimi cu ral kong hi si tikah cutin cun khika tiang vei tiang hi kan kal le kan ummi timi hi kanmah Chin State chungah hi cun kan chim ahcun kan security khi kan ruat lem lo. Atu vei bantukin khi Magway Taing, Sagaing Taing hna kan kal tin khi ne caw va si tikah hihi kan kal le kan um e timi hi kan chim duh lo ngaimi cu si. A chan cu kan va thlah i anmah i an rak kirnak an security tiang khi kan ruat tikah hi pawl hi cu ralring ngai i hlohsia hmu le vei movement hi cu kan tuah ṭi ko timi tiang hi kan lei ahcun a za hnga maw? Siseh, i cun Mindat lei ah khan Mindat kha a buai tuk tikah khan Mindat ah khan i kahnak kha fak tuk a chuah tikah khan Mindat lei ah khan teh nanmah CNA ralkap pawl kha nan i tel taktak maw? A cheu nih khan anmah anmah ti tikah hika lei ah kan hawile khi tampi an um ve Mindat lei zong khan nih khan CNA cu an ra lo an hei ti tawk. Asiloah nanmah min kha chim an duh lo ruang zongah a si kho men. Asiloah kal lo kal taktak nan kal taktak maw asiloah nan kal lo hlah maw ti kha kan chim lo chim awk a ṭhat cun. Oh, fiangte kan chim kan kal bak kan kal taktak meithal he kan ralkap he kan nih kan ralkap i CNN a pathumnak CUC ya si CSO ama pumpak bak khin khin a va kalmi cu si. Hma pumi zong kan um. Oh, khatin khan cu cheukhat nih an ra lo e vei lo e timi cu kannih hi crusade bantukin mindat vialte khi a vakmi cu kan si lo. Ral a umnak ah khin anmah a ummi kan si tikah a kan duhmi an um anmah chung zong khi phuai hnih phuai thum an um ve ti bantuk hi kan theih i khatiang kha cu chim kha cu a vei lem lai lo le kan kal kan umpi hna hna zong kan pu cuticun si ko seh mu. Siseh siseh kan lawm. Cucun pakhat te ummi cu vei ah kan Chinram ah ral kan thawh tikah hin vei dalan timi a fawinak cun. kanmah Chinmi kongkau a chimmi, ral kan tuk lai ning zong a chimmi, kan kan i timhmi te pawl kha a fawinak cu kan i timhlamhmi kha a kan phuanpiakmi kan ti lo cu kha pawl kha kan mual a kan phauhmi ti ko seh. Khakha kha pawl kha nangmah na hmuh ning le cucun zeitindah kan tlaih ning hna si la, zeitindah kan control ning hna si la timi te kha chim awk ṭhat cun rak kan chim ko law. Dalan na ti maw cu? Si si si. Dalan kan mual a kan phauhmi te ka hei auh e. Oh, oh, oh. Dalan an ti rua. Um. Asi. Taktak ahcun hi SAC nih hin cun a zum lomi dalan timi hi a puhmi hi khoika hmanh thong ṭhan lo direct in a thah ko a tlaih ko. Ni hi chian maw kan ruat maw zei maw tadi hna kan pek hmasa khakha taten um timi hi kan lungput hi hi bantuk lei Chin miphun a dang ta pawl zong nih hi te hi anmah cung minung sinak an rak ngeihnak hi kan va respect piakmi le kan vei mi te khi a si rua zawnruatnak kan ti lai cu. Te kha a si le taktak ti ahcun ral ahcun Kawl cu Kawl ralhrang hi cu direct in phiuh khi si ko. Kan ni cu kha bantuk a um lo i tadi hna kan i pek tuah ti hlah kan i ti. A so mi zong an um, a raring mi zong cu an um ve ṭhiamṭhiam. A taktak ti ahcun kan lung chung i khi a ṭhih khai cang ko hih timi confirm taktak si ahcun amah i ṭhait ding i a ti kha cu pek ding cu kan dang cu si ko. Nain ka ti lengmang mi cu khakha an va ti hmasa tikah ral an i ṭha i cun a ṭha lo. Cun tali te cu kan i tuah. Kha a timi pawl ṭha tein an ngai ve i an ring ve kha a hau i cucaah cun hi kong ah hi cu kan lungput le kan nih tlangcung hriamtlai le atu kan nih lei pawl hi Kawl ralkap le kanmah pawl le kan chim awk a dangnak te cu cuti kan timi pawl nih le mah le miphun mah le hawikom mah le chungkhat chungkhar hiti bantuk far ngai ṭha bikmi cu SAC hi an i kawm lo kha a ṭha bik a toi khawh in khan an leh mi cu si. Siseh, kan lawm. Cucun, vai, atu lio ah hin, atu lio kan ram nih ral a tuk lio ah hin, vai ah Chin ram ah ummi nih zeidah kan tuah awk si? Cun ramdang ummi nih zeidah kan tuah awk si? Mah te kha rak kan chim kho law. A si. Atu ah kan ṭuan cuahmah cang i kan tuah cuahmah cang i ramleng a ummi nih hin atu i kannih nih emergency fund kan ti hi CNA, CNF caah CDF caah an ti an tuah an thawk thluahmah. Ramchungmi kan nu kan pa nih zamh lo tein an ralkap an veimi hna an ba an ve tikah khua an lut rawl te hna an chang an pek lai an pek ding an pek tawn hihi cu ramchung nih a si khawh hram ahcun zam lo tein kan pawng te ah khin rak kan bawmh hna seh rak kan dirpi hna seh ram le lei pawl zong nih a bik i kan herhmi hi a pakhatnak ah ralhrang si anashin phyohchiah kan ti tikah si anashin phyohchiahnak ding ah hin hriam le meithal he kan cak lo ahcun a ngah ti lo. Dialogue timi kan i chawn lai timi cu CNF nih kan ruat ti lo. Kan i chawn cang. Kan i chawnnak lampi ti um ti lo. I chawn timi zong hi taktak ti ahcun pakhat le pakhat chawn ral le ral i chawn timi hi thazaang aa khat cangmi le an i chawn cu. Kanmah nih kan ngei tuk chawn ti anmah kuttang khi cucaah cun kan philh khawh lo hmanh ah an thazaang ta hi zor te. Zornak ding ahcun an rianṭuan khi a bik in hrawk a hau. Cu ahcun zeidah si? Hriam thazaang kan cak a hau kan ti lengmang mi si. Cucaah foreign lei zong siseh, ramkhun lei zong siseh, hihi thazaang cak in hmunkhat te luan ti i an te kan rian cio. Anmah nih foreign lei an rian cucu an chaw le va an fimthiamnak tu cu US te hna cu Kanmah miphun chung ralkap zong an um cang, an fimthiamnak hi kan herh ko. Kha pawl kha tampi rak tuah kho hna seh. Ram chung ummi mipi nih hin zam loin kan pawng te ah le an khua te ah kha rak kan vengpi hna seh. A rau hlan ah pi ye timi hi kan tuah te lai. Ral lawng kha si lo i ral a tuk mi nih tu khua chung a vengtu pitu ye timi khi a ra ve te lai le cu tikah kan zam tak dih ahcun ṭha lai lo i cu ahcun ṭha tein rak kan umpi hna seh nainiam deuh in cucu kan rian cio te khi kan umnak hmun i ṭuan khawh tawk in tuantu media nanmah pawl nih atu hi nan rian nan ṭuan ve anu ta ye media ti bantuk kan hmuh hna kha bantuk interview nan kan tuan nan bak si cutin ce cun kan sining cio in ka cawlcang cio usih timi hi chim ka duh. Le vei a donghnak ah a donghnak tiah keimah nih tu donghnak ka van pakhat ka van hal lai i ta zawn ah Kawi Sui nih van hal ve lai i hal kan duhmi cu hika zawn ah hika biahalnak i an langhtermi maw na hin vei ah kan hnulei ah khan Tuan kan chim bang khan leh awk ṭhat ahcun rak kan let ko law leh awk ṭhat ahcun hi cu um ko seh kan ti ko. A ngaitu zong nih khan le biahaltu zong nih khan comment i a ṭialmi nih khan phundang ruah lo tein i RFA te RFA vei nih Radio Free Asian timi nih khan Asian nih khan thawng a thanh ning ahcun Lungleri SAC pawl an sakhan kha CDF le atu a fawinak cun CNA kan ti lo cu mah nih kha an lak cang ti khakha a pi bak an maw a dihlak te khan nan la dih maw timi kha a fawinak cun chim awk a ṭhat cu kan chim la chim awk a ṭhat awk ahcun kan chim duh hlah law bia haltu comment i ṭialtu zong kha phundang ruah lo maw? Oh. Kan duh ning tlamtling tein kan duh ning tiang hi cu kan tlamtling rih lo. Kan tei cikcek ti duhnak cu. Cucaah cu hihi cu an i sising hi a tual mi nih kanmah si cawng hmu kan ti lai maw? An mi nih khin hi le nih ṭezawing tein khan confirm hi a um rih lo caah chim khi a har rihmi khi si. Le kan tei kan i khem lai ti kha kan duh ning tiang hi cu a tlamtling deuh vak rih lo kan ti lai cu. Cu vial cu ka chim kho siseh. Siseh, mah cun mah lio ah khan SAC nih khan vanlawng an thlah ti kha kan theih. A fuan ahcun raltuknak vanlawng kan ti lo cu. A hnu deuh zong ka van hal ṭhan te lai. Raltuknak vanlawng kan thlah an ti ma kha kan theih ning ahcun bia ca phunphun a va kal ni maw nangmah na theih bantuk khan vanlawng khan kah ti kha a si mak kha he vanlawng khan na ṭha maw timi kha maw vanlawng kah he pakhat an kah ti si kha cun kan kan Chin miphun kha kan lawm tuk hnga kha kan theihter awk ṭhat ahcun kan theihter law. Vanlawng cu vanlawng kahnak cu kan ngei rih lo tiah zei he dah kan kah lai makha si le a kah zong kan kah man lo i khakha a ra ko. Bom khi voi ruk a kan thlah hnawh. Cucu si le kan kah lo a ra ko. Cucu si cucaah pei vanlawng kahnak vanlawng kahnak kan ti lengmang mi cu a si le kan kah lo. Kan lawm Kawi Sui nih van ka chan ve la ka lawm. Okay, ka lawm. Vanlawng kahnak kong ha khan pehtlai in atu lio cu kan pale nih an au lio si. Mah ah kanmah US lei ah aw an um pahmi cu vanlawng kahnak hi an cawk kho taktak hnga ma, cawk ding dah um hnga maw ti kha tuni hoi hna kha cu vanlawng in a kah hna tin theih tik khan mipi nih an i ceih pahmi si. Mah kong ha cun a ruang cu mah kong ha cun zei mipi sinah a um ko um lo kan cawk kho cawk kho lo a ruang cu mah kha tlawmpal a chim a van kan chim ta law ṭha hnga ma? A ṭha tuk ta. Vanlawng kahnak cu cawk ding cu um ko e. Phornak tu hi a har. Phaisa zong zeimawzat cu kan tlamtling. Cucu a si ko a fiang maw? Se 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 se. I mah ahcun mipi nih tlawmpal kan van mipi aw an thangpah mi kha keimah timi cu si lo nain mah cu van in hal ko ning law CNF hi san an tlai lo tuk. Kum 30 zong ral an tu cang i CD meithal zong ṭha tein a kan zirh piak kho lo phaisa cu um ko tiah ramdang hi cu kan zai pah. I mah hi zeitindah meithal te pawl hriamnam hi zalh hi a har tuk maw maw a har lo nain phorh hi dah a har ma cun CDF pawl hi zeitluk tiang khin dah foinak cun zeitik tiang zei can khin dah chung ah hin dah hriamnam te pawl he kan tlawmpal khi ngei lo tuk si lo khin tlawmpal hi cu kan i zerh kho ko men lai ti nan ruahmi um hnga ma timi kha van kan let ta ko law. E, meithal cu lam a ṭha lio khu cu kan cawk ko e, kan phor ko. Kan nu tu ah ram khi a vung thoh tikah atu hi lam a chiat. Meithal cu phor ding cu um ko. Phaisa zong um ko. Kan duh ning khi a tlamtling rih lo i si. Ka ti duhnak cu atu nan chimmi meithal phuntling a ngan he hme he timi kan duh zat te hi tling sehlaw timi hi kan duh i kan tling kho deuh vak rih lo caah khan kan i har ee kan timi cu si. Lam a har. Meithal cu phawnak ding cu um ko. Kan duh zat ti kan i rinh kan i veih kho lomi khi si le taktak ti ahcun chim ahcun atu CDF hei pawl vung ram chungah khan ina vun ti kan mi nih cun tlawmpal te hi hngak rih usih law kan duhnak cu kan hriam hi vun tlamtling deuh seh timi kan rak duh ngai. Asinain ram chungah kan nau le CDF an cawlcang tikah cawlcang ti lo awk ṭha ti lo taktak ti ahcun nihin cu kha pawl kha harnak tete cu kan tong i kan duh ning hi kan i zalh khawh rih lo. Cucu si a um ko. Phor ding zong rei zong phai zong a tlamtling. Atu kan security lancawng hi kan har hi hi ka le zong se khu ka le ka kip ah khin cucu kan on le kan caw cuahmah ve do bu in cu si. Okay, kei ba nih pakhat ka van in hal lai hnu bik cu cang ko seh law Boya tu nih khan hal ding van in ngai cun hal te seh law mah nih khan kan dongh pi te ko seh law mu cun comment a hal tu tete kha nan comment kha kan hmuh dih ko e hal ding ṭha lomi zong khan kan kan hal cia te hna khan nan rak ṭial pah mu cun a hram thok te khan nan zoh lo tik khan mu cun a caan kha kan van zoh pah tik khan nazi pakhat hrawng lawng a caan lak kan duh caah khan mah zong nih khan a rel pah hnu tu ah kan in hal piak te hna lai e e kan rak i sep ko timi kha nan van kan theithiam mu ti ka duh e a donghnak bik hal kan duhmi cu NUG cozah nih a noh kai ah nanmah kha si cun an in fawinak cun nanmah kha a biapi in an in hmanmi hna si ti cu a dang lak zong kan theih tu nangmah zong nih na van chim tikah khan mah hi ta tahchunhnak ah Mungya hrawnghrang Sagaing tai hrawnghrang cu nanmah nih training zong kan pek pah hna nan ti. Mah tikah khin anmah NUG lei hin ta kan hei theihnak ah a fiang cun si lo nain mi an chim chinnak kan theihnak ah NUG zong hei donation tete cu an ngei pah ko ti budget khi um pah ti thawng cu kan theih i anmah lei nih khin zei bantuk budget va si ah connection si ah anmah lei nih tlangtlak mi hi a um pah cang ma ti khi chim ding a ṭhat ahcun van kan chim law fawinak in ṭuan ṭi law i ceih ṭi lawng si lo anmah thazaang khi chungah khin thazaang hman ṭinak a um cang ma timi kha ka van in hal ta duh. A si. Hi pawl hi an nih khi budget khi a um ko. Tlamtling cu si lo. Hiti keimah dirhmun ka ruat tikah CJ lei a kal ding cu zat, CDM a kal ding cu zat hiti bantuk pawl hi cu a detail cu ka thei lo i a um pah. Kha a ummi kha CJ Sanya hi cu hmailei cu kanmah lawng si lo in anmah nih khan zeimawzat hi pawl hi cu kan rak khan lai, hi tu kan in ti lai timi khi cu um cia dihmi cu palen cu um ko. Budget zong cu zeimawzat cu a um. Khakha um tikah kanmah CNF turut in kha ṭha te kal khawh seh timi NUG in cun kan i veimi si. A chan cu anmah nih direct an ra pek tikah thil hi a laklawhnak a um. Hmunkhat tein command and control kan timi tiang khi a ṭhih dih tikah cuti cun luan sehlaw transparent ngei tein hi cuti cu kal seh kan i timi pawl cu a um i sinain kanmah kut cung tiang in phaisa ra tla ti cu a um rih lo. Phaisa cu kan ngei pah cang ti cu si ko. I a bik in kanmah nih zeizat dah nan ngei timi khi va hal phung zong khi a si rih lo i CA anau paingtaing sit thana cho timi ṭha tein kan dir tikah atu cu anau paingtaing sit thana cho phimyau ye committee ti lawng kha an ti rih i ṭha tein kan dir rih lo. Cu kan dir tikah cun CNF nih khan hika nih CA hi usi usawng kan tuah ahcun cu tikah khatin kha rian kha tluang tein aa tuah thiam lai. Atu cu kha bantuk tiang khi anmah chungah zeizat na ngei, zeizat na ngei lo ti khi aa hal thiam rih lo i hmunkhat te rian kan ṭuanṭi tikah thil kha a va kal ding khi a va si hnga. Phaisa kha cu a zeimawzat cu an ngei ko cang timi kha cu a kan chimmi cu si. Okay. Ka lawm kei cu mah vial khan sa law boya nangmah kan pek te nangmah nih van hal law nangmah nih kan phih pi te ko ti ta. Ka lawm. E uni hika zawn ah NUG timi NUG nih D-Day tiah an thenhmi he nanmah ah a fawinak cun etik ralkap vialte kan ti la cu etik am ralkap vialte le tu CDF zong siseh PDF zong siseh maw nan i ready ruangah maw D-Day he thanh mah te kha zaangfahnak tein rak ka let kho ta law. Kan i ready ruangah ti khi a si lem lo taktak ti ahcun. Anmah zong kha siam he kan i za cang he vei khi an timi khi a si ve hlei lai lo. Pinsin timi cu tuah bu in mipi thazaang hi lak ṭhan le do ṭi cang usih timi Kawl holh in cun tahlanh kan ti ko lai cu te. A tam in khan mipi telnak he ve he khan thawk cang usih timi khi a si le vei ah kanmah Kawlram ahcun Japan hi hi nih hi kan ting lai an timi kha Bawnghu bat thu nih kha a ting chung le khakha Tawhlang ye nih an timi kha an i ti hlan ah bat thu nih khan a ra tuah chung ko cu. Ka ti duhnak cu i timcia timi ka ti duhnak cu timcia hi hriam thazaang ka za cang ti zong kha a si lo. Si lai lo. Kanmah zong cu cu a si lai lo. Hi D-Day timi hi kan ti tikah atu kha zoh u law a donghnak kha hi tu ochoye kan tuah hlan tiang hi D-Day cang cu si lai ti kha mu. Cu tikah khan atu i mipi vialte doh cang usih tho u law timi tlang au nih kan ti ko lai. Cu D-Day timi nain khan pitu tawhlang ye ti kan dihlak in tuah. Cucu zeitik ah kan dih lai? Pitu ocho ye ṭha tein kan tuah khawh te a si lai timi cu si lai. Kha bantukin a nganpi va tim cia le vei cia ti zong khi a si lem lo i cutin cun ruat ding zong khi a si lem lo. Okay. Siseh. I hal khi kan duh lem lo nate khan mipi lei khan tampi question an tuah caah khan cun ka chim bang kan hal lai i kan ram kong ah tu lio ah hin biahal awk ding hi a tam tuk. Asinain hal ah a rem deuh lomi tete kha a tampi. Mah caah khan atu kan mipi hna kan zohtu hna zong khan nan theihthiam la. Cucun hika ah kanmah kan pu a simi zong nih a bia kan hal tik a theihthiam la ti kha ka zumh. I atu hal kan duhmi cu ṭha tein cawnnak zong raltuk cawnnak zong nan nei. Cucun a phunphun khan nan va tuah nanmah lawng kha si loin PDF zong siseh a dang etik ke hriam a tlaimi vialte mah caah khan zei zeituk dah an i ready timi kha mipi lei nih khan theih kan duh. Cucun pakhat deuh question van kal ahcun vei ral kan tho cang hi cucaah cun ramdang i ummi kan miphun kan tefa hna rak tlung u kan in herh hna ti he nanmah hmurka cu um lem lo nate khan khi bantuk ruahnak hna khi nan lung hna a chuak ve tawn maw timi kha. Aw, atu a pakhatnak khan nan i ready cang maw na ti rua? Thei fiang lo le. Aw, ralkap timi cu hriamtlai bu cu hmaselei na zing longlong ting ne ba ti cu si ko le. Sinain nan thilri hi nan tlamtling maw? Na kan ti tlamtling lo. Tlamtling lo bu in aho hriamtlai bu hmanh nih khan tlamtling mi kan um lo. Tlamtling lo bu in kan kal lai, kan pah chih lai, tlamtling khawhnak ah kan ṭuan pah lai, cutin kan i zalh chih lai. A herhmi cu lampi ah kan char pah lai. Cu cutin cu a kalmi kha kan si. Kan i re ruangah timi hi cun hriamnam hi i ready cia timi kha cu tlamtling timi hi cu a um kho lo. Asinain ready kan si peng. Cucu thazaang kan ngeihnak caah cun kannih ralkap bia in cu taih in si yung si yung ni taih. Cucu kan sawm cu si ko hi. Cutin cun a kalmi kan si. Le kha tlung cang u law, vei cang u law timi hi a taktak ti ahcun minung le thazaang le a zei vialte hi kan her tuk tikah kan mipi i thazaang a kan mipi hrimhrim kha a ngai hrimhrim kan ngai tawnnak caan khi um ve. Kanmah lawng te um hitin kan um lai kan tinak caan khi um ve. Minung cu a ngaichia thiammi kan si, thinphang thiammi kan si, aa lawm thiammi kan si hoi tikah cu bantuk cu kan ngei tawn ko. Asinain nihin a thil a cangmi kan zoh tikah kan mipi ram harsat ruangah ramleng ah an kal tikah an kal lio hna i kan ngaihchia ve. Asinain nihin cu an kal ruangah kha thazaang nih khan nihin dothlennak caah khan a rak i let ṭhan. Kha kan i lawm tuk mi cu si hoi. Cucaah cun ngai cu kan i ngai tawn ko hna. Tlung dih hna sehlaw kan ṭuan ṭi lai ti hna a si ko. Asinain atu cu khakhan a si lo. Nihin ah kan dirhmun ahcun ramdang ummi nih nan fimthiamnak nan chaw le vak ah ra thawh. Ram chung ummi nih hika um ciami nih hin Satan ummi pawl nih hin kan ṭuan lai, kan ṭangṭi lai timi tu hi kan nak le kan i timhmi cu a si deuh. Si, ok siseh. I a donghnak lei ah vei nangmah kha hal kan duhmi cu zeiruang ah dah dothlennak he na tuah timi te kha, dothlennak he kan tuah a herh timi te kha fawi tein rak kan chim law, mah khan a donghnak question ka van hal ṭhan te la mah kha kan donghnak si te la. Elo, a si. Zeiruangah dothlennak timi hriamtlai dothlennak na ti duhnak a si lai cu. Si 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 si. Hriamtlai dothlennak hi a zeiruangah ti ahcun CNF i a dirhmun a zumnak a lamthluan hi ka zoh ka zoh tikah hi lamthluan hi Kawlram thil a ra cangmi he khin a dik bikmi lamthluan hi si ko. Ti duhnak cu Kawlram ah kan ram hi zeitin ah nuamnak dainak ram a si khawh lai timi ka zoh tikah CNF i zumnak yungci cheh khan yu cheh hi pawl hi keimah ka duh ning cu si ko. A donghnak ah kan zoh tikah kan ram ah kha bantuk kan i tlangcungmi siseh, rawn lei siseh, kan ram a dai khawh lonak naingan ye piatana hi ka zoh ka zoh tikah tlangcungmi le Kawlmi i a khung ye tan tu hmuh timi hi a um kho lo. Cu a tuahtu cu Mahalumyoji Wadi si anashin pawl an si. Hi pawl nih Kawlram nawl ngeihnak vialte hi an lak dih. Asiahcun kan pu kan pi nih kan duhmi kan ngah khawhnak caah cun hi pawl i si anashin timi hi pheuchah kan ram ah lam hmuh tan tu hmuh tayam hia ta hmuh CB Federation နဲ့ကိုအခြေခံ၍ပြည်သူလူထုမှအာဏာအပြည့်အဝရှိတဲ့ဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စုဖက်ဒရယ်နဲ့ဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စုတည်ဆောက်မှသာဒီနိုင်ငံကသာယာပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းမယ်တိုးတက်မယ်ကျို့ CNF အယုံကြည်ချက်အစုံနှစ်ခါအရှိအခါမျိုးချက်လူမျိုးတစ်မျိုးမြေဖုံးပခတ်တဲ့အချုပ်ချာအာဏာတနည်းကန်ငယ်သူနေနဲ့ကန်ငယ် Dai te nih kan i chawn lai ka timi hriam he a kan tlaih, kan vei, kan ram a kan ra hnawh. Hi pawl an um chung hi cu a nga lo timi cucu ka duh. Hi kan do tikah kan mipi vialte hin ṭangṭi lo kan mah lawng cu a nga lai lo. Cucaah pitu tawhlan i timi kha ka duh le kan i timi kha ka duh i a hi ting ning hi cu a ṭha bik lam thlu cu hihi si ko tiin hriam hi kaa tlaihnak cu si ko. Hriam tlai lo i kan ram hi kan ram chung tete ah hi cun hriam kan i tlaih lai, kanmah le kanmah kan i vennak hi hi si. Hi rualrual in naingai kan phali lai. Kan phali tikah naingai tu sungsun hi kan tuah lai cabuai cungah. Cucu kan tuah khawhnak ding ah cun kan cak lo ahcun atu ah ka chim cangmi tu sungsun dialogue timi cu pakhat le pakhat pakhat thazaang aa khat le aa khat ciocio mi a khan um tawn. An ni nih thazaang an cak tuk. Kan ni nih a hme tuk dialogue hmanh a hau lo. A kan hui dih kun cu. Kha kha cu a tuah cung ya a si. Cucaah hriam kaa tlainak cu cu pawl dirhmun te khi a si caah hi dothlennak hriamtlai he kaa chimmi khi ko ka lawm. Okay, siseh. E a donghnak bik ah biahal kan duhmi cu Kan ram nih kanmah Chinram nih hin cu kan ralkap nih kan ti la cu teinak teinak kan hmuh hnu ah khin teinak kan hmuh te tikah khin kanmah Chinram lawng maw a fawinak cun rampum Kawlram pumpi in teinak kan hmuh hnu ah kanmah Chin ralkap ca kanmah Chinram ca hin zei zei khi dah kan ral a si la tiah na ruah? Okay. Teinak hi kan hmuh timi cu teinak hi kan hmuh hnu ah kan ram hi zeitindah kan sersiam lai ti khi si i federal democracy ram kan ser tikah taktak ti ahcun khakha kannih hi cu federal pine ti cu va si lai. Bahu ah kan um lai. Cutin kan um lai. Khat pawl nih bahu nih pine a hlawm kho lo nak ding ti bantuk pine ah ana hi pawl kan pek lai ti bantuk phuaisi pung khi a ra chuak te lai i cu ning cu kan kal lai. Cu ning cu kan kal i kan ram kha a ṭhat cang. Cu bantuk a si cang ti tikah kan ral i i ralring ngai ding pawl hi cu kan ram a fel hnu ah i ralring pawl hi cu a bik cu i ni ching kan ram pawl hi pawl hi India ti bantuk Bangladesh ti bantuk i ni ching naingam pawl zong hi ṭih cu an nung ngai i hi pawl i ralring i atu ah zei hi dah kan ral bik a si lai an ti tikah kan ram kha a ṭhat ko hnu ah kan ral bik a si lai mi hi cu a taktak ti ahcun kannih kanmah le kanmah minung hi kan si tham thiamthiam ko. Kan ralṭhat i a ṭha ko cang ti ṭhat chuh le a luaitung sa hman le a zei pawl hi ṭi hi kan nung te hawi lai ka ti duhnak cu atu Mizoram te hna khi zo law democracy ram kan ti an ti le an ni an ni democracy dan khi ṭih nung ngai cu ṭih nung ngai le an ram khi ti ahcun a zei vialte khi a tlacham thluahmah. Kha bantuk kha zong khi a si ko. A bik cu minung hi a minung mimal hi hi kan zici bik ko lai kan ṭhatnak le ṭih kan nungnak hi. Cutin cun a si deuh te lai. Kha kha cu a minung lei kha si ko selaw. Cu pakhat a ummi cu kan ram chung ah a zeitluk hmanh nih kan i ralring peng ding cu kanmah Chin miphun nain a tam deuhmi, thazaang zong a ngei deuhmi, a rum deuhmi hi pawngkam pawl nih hi kan ram a ṭhat kan ti hmanh ah kanmah nih a ram mipi nih kan i veng thiam lo ahcun kha pawl nih kan a kan dolh ṭhan te lai timi hi ṭih a nung ngai. Kannih cu kan ram ah a chuakmi um lo kan ti cu. Mi nih kan tlawm kan ti cu. A taktak ti ah cu chim ko ning law. Chin miphun Chinpi nih ahhin tingli hrawng kan um. Cun tingli hrawng kan um i hi ka lei hi Mizoram lei unau hi ting 15 an ti cu. Thlanglei ah Zakhain hi ting 30 an ti cu. Kha cu kar te ahcun kan um le naingan ye sipuaye aya khin anmah hi an ṭha deuh tuk tik ah kanmah khan influence a zei maw zat cu lunghmui ye pai a kan influence ko. A ram mipi nih hi pawl hi cu khamh khawh le vei khua kan i khamh thiam deuh ahcun kho lai lo. Kanmah le kanmah ṭih kan nung hoi ko lai. Hihi kan tha thu ahcun kan mi pawl hi pawl lawng khi ṭih cu an nung thiam khi i ralring ding pawl kha kha khi pawl te khi ka chim duhnak si. Okay, kan i lawm tuk. Vei, ka chim cang bang khan Kawi Sui zong nih bia a hal ti ning an la lo dah ka ti. I mipi hna kan zohtu, a hram a thawk a dongh tiah kan zohtu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cucu kanmah nih bia kan halmi zong siseh, cucun mipi lei nih comment in bia nan halmi zong kha zei kan ti la, hel lo awk tete hna ka hal sualmi um si ah khan cun hika kan u ṭhenmi zong nih khan rak kan theithiam ti kha ka duh. Cucun mipi lei biahaltu zong nih khan rak kan theithiam u. Atu lio kha cu chim awk le chim awk lo ding kha a tampi caah khan ti kha vun chim ka duh. Cucun ka chim lengmang mi vei ah atu lio SAC kan dohnak hna ah hin a tuan deuh i hika zawn kan bia kan ruahmi pa zong a chim bang khan hi bantuk te biaruahnak kan tuahmi zong hi ral a tumi hna kan bawmh hna a si ve ti khi kei nih cun ka ruat. E cucun vai ramdang ummi kip nih hin pakhatnak ah kan ralkap hna cun kan ralkap hna kan ti dih CDF zong cu kanmah Chinram ralkap an si caah khan anmah ralkap pawl he ramdang ummi zong nih seh cun Laitlang ummi zong nih dirpi hna usih ti kha vun chim ka duh. Cucun hika zawn i biaruahnak i bia kan i halmi nangmah nih ṭha tein tlamtling tein leh awk ṭha na kan lehmi cungah na cungah tampi ruahnak kan nei. Caan ṭha na kan pek caah na cung kan lawm. Hi ral nan tuknak, nan um nan kalnak kip ah Pathian nih himnak an pe ko hna seh. Ramdang ummi nih kan thinlung tein thlacamnak kan bawmh hna, kan si khawh tawk kan bawmh hna ti zong ka chim ka duh. I kan zohtu hna zong nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. I tu Facebook lawng si lo hin YouTube zong ah khan hi live hi zoh khawh peng a si. Hmailei zong ah nan duh ahcun nan innchung nan TV te khan biaruahnak zong hei zoh khawh a si cang ti kha kan van chimh dih hna. I nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Mangṭha law. Mangṭha law.